Sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kanagtal na kayon, taerugi tayon ti sarsarita tayo, ana paulwan. Bunga ti kinasukir. Iti maysa anasulinek a lugar ubing, adabasit a sityo nga iso ti pagnanaedan ti agina Amila ken Ambot. Nasingpet ni Mila ken managsakripisyo. Idinto ta irresponsablemat ni Ambot nga anak na. Tunggal adda ti pangibaunan ni Mila iti anak na. Kanayon latan adi ipangag daytoy ni Ambot nga anak na. Nakaro ti kinasadot ni Ambot, kat amin abanag, ipatudon na iti inana. Iti maysa nga aldaw, kat... Ambot, anak, ingka man nagsakdo tanay, awanan ti danon di ti burnay. Anyamat din nanang, sika kumalatan Anya, ay, unay kan anak ko. Amo mo ta nagmalmalumak nga dayjay uma. Kabailam day ta nanang. Anak ko, nabambanugak mo ten. Uray agsakdo lang ti aramidem, tapno adda aramatan ta ita. Masadutak nanang, sikalatan ti mapan agsakdo. Ammom apo, nasken atulungam ni nanang mo. Awan mo ter aramidem. Apay apinatudun mo pay laeng jay inam anapan nagsakdo. Kabailan ni nanang day jayon lula. Napigsamat ni nanang. Isang tupay tagtrab-trabaho iji uma. Ay naapo, kasanon no sumalugan tipig sa jay inam. Kasano kayon tulaengan, nang runaket ne. Awan apulos ti amom at trabahuan. Ultimo aginaw itinanganan nyo kat di mo amo. Amok mo ti aginaw lola. Aywan kayam anya. Amom ti aginaw, ngam di mo lakayat. Masadot ka. Ni lola mo't, tilay bagbagana. Saan kit din, apo? Kanayon aninanang mo ti patudunem nga agaramid kadagiti naglalakamot abanag. Akabailam nga aramidan. Basta lola. Maditi kasta, apok. Amangan no agbalaw ka, kat mapukaw tulatan ni nanang mo iti danam. Ha? Kaya't mo asawan lola? Matayan ni nanang? Anya ti amom, saan tayo atengel ti biag tayo, apok? Kasanoon no mapasamak nga agpaiso dayta? Saan lola? Saan ta mapasamak dayta? Nakitam, liway. Talaga nasadot ni Ambot. Asukir pay. Wen ngarot nonong nakakaasi di inana. Iso amin tiag trabaho. No syakti masuron ken kuana. Ikakiti pagnakman na. Ala, sana amamat akagura dagiti panglakayan nga ansisit. Akas kadata, apakibiyangan tayo. Di pa nagbiag dagiti tao. Ngam, makapasaran niya min nambot. Nakakasiti pampamayan na iti nana. Bay amlatan. Saan arumbang amakibiyang ta? Amangan no datapay ti madaksan. Amangan no dosaan nata ti panglakayan nga ansisit. Liway. Iso adimon pakibiyangan daambot ken ti inana. Bay am latan ida. Nanang, anya ayat at ti unag ti bunton? Ay na, Ambot, anak ko. Di mo sagsagidan ti bunton nga aday ti likodan ti kalapaw tayo. Amang ano niya ti mapasamak ken ka. Ha? Ibagbaga dagiti lalakay ken babbakat at ikano bunton ket balay dagiti saan a makitkita. Kas kumakadagiti ansisit. Anya ta ang sisit?
Ti ansisit kat dagiti babasit a parswa asaan a makitkita. Man nakabalinda ka no, sigon kadagiti lalakay ken babbakek. Ha? Anya nga iti kabalandang aramiden no man nakabalinda? Adu anak ko. Ket ti dakes, no mapasakitam ida, amangan no balsenda ka. Anya? Dayta ti kunada. Iso asaan mo laangan abibyangan je bunton, ije likodan ti kalapaw tayo, a? Amangan no nyakit ti mapasamak. Di nak ko masukiren, anak ko. Ay na, Mila, anak ko. Uray anya tar aramidem. Talaga anatangken ti ulo je anak mo. Nanang, Malaksid anatangken ti ulo na. Nalaos pa'y ti kinasadot na. ay, wen nga rod, nanang. Pinadakkel ko mo ti tinasayat asursuro. Ken kanayon abagbagaak, ama di ti agbalin asadot. Ngem iso matlatta nga iso. Tirigat na. Awan ti ipangag na apam magbaga no daduma. Nanang, Ngem ano santa bagbagaan, anak ko. Bareng no agbaliw pa'y tinaalas nga ugali, jay apo ko. Amom, kastamot laang timbaga ni nanang ko. Saan ka no arumbeng apakibiyangan tayo ti bunton? Tabalay ka no tan sisit ti bunton. Amom lando? Kaya't ko man napanuknukan, nagpaiso ti imbaga kanyak ni nanang. Anya? Anya ti kayat mo sawen? No kayat mo? Dadaulun ta di bunton ije likodan ti kalapaw mi. Anya? Umanugot kan. Amun taman, nagpaiso ti ibagbaga dagiti natangan. Ay, mabutengak. Si kalaangan no kayat mo. Mabutengak, ambot. Liway. Kita ti ina ni ambot ne. Nakakasimanin niya trabaho. Wen nga ron. Ngam ni ambot. Di na pulos tulungan ti inana. Sadot niya mina talaga. Panagkunak. Sanan ngagbaliw pa ni ambot. Wanyarag. Alan, pumanautan dito'y nunong agsublitan ijay bunton. Talaga asan na mapunas iti panunot ko tinaibaga kanyak ni nanang. Agpaiso nga ta, nga dati sana makitkitang agnanad iti bunton. Kaya't ko panutnugan, nagpaiso ti imbaga kanyak ni nanang. Isa mapanak man ijayan ti bunton. Penkak nagpaiso ti imbaga ti inak. kunak no nagkuyog kayo ka ni ambot, lando. Nagkuyog kami ni Tay, nanamila. Ngam, nagsina kamin. Ayan na nga rudan. Awan mo di balay. Jak amo nana. Ay napnapanan man nga tanaya di anak ko. Jak amo nana. Ala nga rod, lando. Nukas pangarigan ta makitam ni ambot. Ibagam ken kwa na asap sa pulak, ha? Wen, nana. O sige, panawan kan ditoy. Ay napnapanan man nga tanaya di anak ko. Awan mo't ije balay. Ang mga noan yan tu, manladitan akalukwan ti naramid na. Ay, padasag pa'y asapulan. Barang no makitak mutlaan. At dayta, nadadahal kong ti bunton. Awan mo't kami tagnanaad dito'y. Kuna ni nanang, at agnanaad dito'y asaan na makitkita. Yung awan mo't gayam. Inalilaw na klang ni nanang. Manawakit din dito'y. Kunak no damadok talak ng awan mo't gayam. Talaga nalabasin tayo dyan ambot. Wen nga ron, nunong. Kita ang tigapuanan tinaramid na. Nagadok kadagiti padatangaan sisit tinatanglan. Liway. Anya ti aramiden ta ita, nunong. Panawanan. Tapno gibos ti kinasuker ni ambot. Anya ti plan-planuam. Dusaan ni ambot. Anya, ngam, naskan nga ipakaamumpay.
iti panglakayan dayta a planum. Amangan no si kantukit di madaksan. No saan mo ngay pakada kadakwada ti aramidam. Saanan anaskan? Umdasan arason, tinaramid dayjay ambot. Iti bunton na pagnanaydan tayo. Tapno maawatan ta. Taramidak. Naggapgapwam ay anak ko. Apay nga itakalaang. Di talang, nanang. Itay ka paya sapsapulon Dalang inaramid ko. Imbes ko matinulungan nak dito'y balay. Saan mo? Takomporme laditan ti papapanam. Ni nanang met. Apay nagpatulong ka pa'y langay kat kabaylam met. Ay, anya kalakit din aya, ambot. Apay aya kasta ka. Nakasadsadot ka. Kan nakasuksukir ka nga anak. Kanayon mo't nga ibagakken ka. Di ka agsuksukir, tamadiday ta. Ang sermon kayo manan. Ibagbagak laang ti agpaiso, anak ko. Makapasaron kayo ngay nanang. Ambot. Saan dag ko man na sermonan Tama ka pa uman ti kastangar aramidan nyo. Talaga, anang alas ti ugali ni ambot. Imbes ko adumngag iti inana. Saan? Takinasuron na pa'y. Dagiti rason. No apayan naskin na matusan ni ambot. Nonong, Siya kunti magamu dito ay liway. Iti kasta. Saan ka may ramraman? No bilang takaungat nagtipang lakayon tayo nga sisit. sige nga rod, nonong. Agsubli akon iti bunton. Inaktulungan dagiti pada tayo anadangran. Gapo iti inaramid ni ambot. Dak makaturog. Apay nga takas to'y. Itaman pa akas to'y ti marikrik na. Kas lalo si Isa na. Talaga adyak makaturog. Lakamam itan. Tipo nga ti kinasukir mo, ambot. Nagbasit na parswa. Pinalagan na kantinam. Yung di mo impangag. Isungay ta. Lakamam tipo nga ti kinasukir mo, ambot. Anya ti kahit masawan? Saan ka maawatan? Nanangawanan ni ambot. Sana nga gang angas ti anak mo. Awanan. Mila, anak ko. Anya tinapasamakan ko, ana. Apayasaan mo tan nga agriing. Amangan no nabangungot, anak ko. Diyos ko. Apaya napasamak ti kastoy ka ni ambot. Mila, anak ko. Naskan nga aklonan ta tinapasamakan ko, ana. Nalabit aday ta tigasan na. Maasi kayo kanyak. Nakakasimot ni nanang ko. Diyan muna nataya kun. Latingitak ambot. Nyamlak amam itati punga ti kinasukir mo. Ha? At dadagiti padami ang sisit anadangran. Gapu iti panangrak-rak mo iti bunton. Apag nanaydan may. Isungay ta. Makipagnaid kan kada kami ditay. Yung tawag. Sa anak mo't nga ang sisit. Kas na kunakon, ambot. Day tati bunga ti kinasukir mo. No nagbalin ka kumaan na tulnog itinam. No saan ka kumaan na sukir? Saan kumamat ang mapasamag kan kadaytoy? Kasyandak ko ma. Isublidak iti lubong mi. Isublidak iti inag. Masyan kayo kumakanyag. Pagbabawi akong tinaramid ko. Pagbabawi akon. Nalatawan ti amay! Nalatawan ti panagbabawi, ambot. Amen. Saan kan ang makasablipay? Iti lubong yaw. Natay iti lubong ti tao, ti bagi ni ambot, ubing. Ngem ti kinapudno na,
Innala dagiti ansisit ti panunot ken espiritu na. Kasdo sana gapo iti kinasukir na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda itoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.